Ahile, tuni jan a hi, i thupi ding u chu ahile, chonset hung pendoh dan thuguh tia kona ina pat ding u ahi. Pathen thutheng ana ngailhau tive. Rom bung 16, chang 25, 26 na sim u tive. Ka thupha hil le Jesu Christa thuphon bangtah a, tonsot a pat a ki-im thuguh chu tua kiphondoh bangtah a, tahsan thua hung nunna ding uva, tonsot a Pathen thupeh dungjui tah a, themgao ho lekhabu na phondoh a, chitin namtin jouse ahetsah ahitan. Psalm number 25, chang 14 a. Pakai toh kijolna thei hi ama gingten bou anei jui. Amaho hi Pakai in akitepna ahetsah jin ahi. Athutheng isimnau, Pakai in ibonchan in phatthei eiboh peh tauhen. Vannoi hi iga veuvin, thina gimnei tahtah ho imu jut jut jeng uvin vannoi ahin. Setna gimnei tahtah ahung lhungin, chule pacha kithatto aumin, chutah le neh ding neilou, gilkel, dangchah, athi ding kon, melho imu uvin. Hiti thilsoh ho jouse iga mu teng uleh vannoi hesoh aumdan hi imudoh thei uvin ahi. Natna hise kidang tahtah ahung lhungin, ling kihot ahung lhungin, jan khat jan ni thil thua in loupi tahtah ho achimlha in, deitah a anei sunsun uva building akisah ho chu ahung chimlha in, chutah le jan khat jan ni kah in tui ahung len in, akho akho in twipin ahin chop in, insung mi ahin thang tan. Chuteng tah le khansetah a khat le khat kithatona ho. Hiti ho jouse hi aveuvin vannoi ahin. Nu le cha akikhan uvin, aphat louvin akikhan uvin. Nupa kikhan ngaina ahung umin, vangsetna gimnei tahtah in vannoi ahin tom imu teng uleh, hitobang tah hahsatna semdoh pa Pathen hi itobang Pathen ahidem, ngailut Pathen ahi tin kasei thei poi, tia mi tamtah lung oimo a um jing lai ahi. Pathen in vannoi asem lai chun, ngailutna dim Pathen ahi jeh chun, phacham kimsel a vannoi hi asem e ti imu uvin ahi. Athilsem ho jouse chu aven le apha lheh jenge atin ahi. Chutah le Pathen thu chun i Pathen u hi ngailut Pathen ahi ati top jengin ahi. Ngailutna neilou chun Pathen aneilou ahi, Pathen chu ngailutna ahi, atin ahi. Khatvei chu chapang khat in jan imut ding konin anu koma thudohna anei jin. He nu, Pathen chu ngailutna adim Pathen ham, atin. E, hinge hiding ham. Ahile he nu, ijakai sempa hi Pathen ham e, ati. Ahile vacha ho, ganhing jat chom chom ho hi koi sem ham he nu, atin, anu chun Pathen sem ahi, atipin ahi. Chapang chu athip chat jengin, ahile he nu, Pathen chu ngailutna ahile ipi jeh a mengcha ho asem ham, ahin tin ahi. Ipi ti ham boipu, tin anu chun adongin ahi. He nu, ina, i mengchau chun ka vacha vah chu aneh jou soh kei, ka lunghan dan he nu. Ngailutna adimset Pathen ahile ipi jeh a hitobang gancha gilou tah hi asem ham, tia anu chu adoh ahitan ahi. Vannoi mite hin thudoh tamtah anei uvin ahi. Ipi jeh a hitobang thilsoh ho hi lhung ham? Ngailutna adim Pathen chu ahile ipi ati le hitobang hi chunga lhun ding phal ham? Ipi tile ka naosen u chun imacha bolkhel anei masanga kum 3 ahi masanga ahinkho alah jeng. Ipi jeh a ahinkho alahpeh ham ti ho hi thudoh tamtah aumin ahi. Pathen thu chun hiche chu Pathen chu hiti hin ahin hil uvin, hiche Pathen chu songpia chu aumdan a thilbol achamkimin, aumdan jouse jong dan ahi. Pathen tahsan um, setna neilou, mi fel le pha ahi i Pathen u chu, atin ahi i Pathen thu chun. Ahinla mihemte lungthim a thudoh um atah chu Pathen nei ahi tahtah theina dem ti ahi. Sam 89 chang 14 a chun, adih le adih a thutanna chunga nalaltouna akidon, namasang sanga lungset longlou le kitahna alamkai e. Ihoupau Pathen hi ihet dan u hi akibang tapon. Hichu ajeh ipi ham iti ahile thuguh um ahi. Hichu janseh le iphondoh dingu ahi. Pathen hin chonset hi asem mong hinam ti hi idonbut dingu ahi tuni jan a hi. Pathen hi setna jouse bulpipa ana hi mong hinam? Hitobang thoh hahsatna le vangsetna thina ho hi Pathen jeh a hung um ahi thei dem ti hi ina vet dingu ahi. Ijakai thil jouse sempa Pathen hin chonsetna ho jong hi ama sem ahi tia vannoi mite hin Pathen hi angoh laitah ahi. Bible a chu chonset kiti hi Pathen sem ahi ti um hilou ham? Ana veu hitiuve. Isaiah bung 47 chang 7 a, vah jong kasemin, thim jong kasemin ahi. Chamna jong kasemin, setna jong kasemin ahi. Keima Pakai hi thil ijakai sempa chu kahi, atin ahi. Pathen in ima jouse kaseme ati chu me? Chonset kaseme ati chu me? Chujeh a chu kei vang Pathen hi kahou nomlou ahi, kahot joh ahi, ati jiu ahi. Hiche lai Bible chang thu hi asim tenguleh, mi tamtah in Pathen chu chonsetna bulpi dan, chonset boldohpa a agel jiu ahi. Phatechan hiche thu hi ngaito leu hen. Hiche lai thu hin atira pat a Pathen hi chonset semdohpa ahi atina ahi thei dem? Chonset pandohpa ahi tia hiche Bible hin asei mong hinam ti hi gunchu tah a ina vet dingu ahi. Chuti ahilou ahile ipi aseina mong ahi tadem? Vah kasemin, muthim jong kasemin, chamna jong kasemin, setna jong kasemin ahi tia Bible chang in asei chu mem tia pansahna anei jiu ahi. Amavang hiche Bible chang hi isim teng uva ahile, achang masa lam chang 6 a kona sim pan ding angaijin ahi. Hiche thu hi Medo le Persia in gam alah lhon Cyrus itiu lengpa, tabang Cyrus in thil ahin bol ding themgao thusei a thusei masatna, thil hung lhung ding kiseina chu ahin. Hiche thu kijih lai a hi leng Cyrus kitipa jong chu peng jong ana peng naipon ahi. Adih chan a chu peng jong peng nailou ahi. Ajeh chu themgao thusei ahi jeh ahi. Masang lai chun Babylon itiu sorkar chu aloupi mama jengin, Palestine gam chan chan in gam chu ahin la tan, Jerusalem khopi jong suhset ding atum tan ahi. Juda mi jaum tahtah, them tahtah chu Babylon a chun apui mang tan. Ahinle hiche Babylon sorkar gilou tah chun kichaina phat anei ding ahi. Pathen chun Medo le Persia government hatna mangcha a asuhmang ding. Hiche government ni kijomkhom sepai lamkaipa chu leng Cyrus kitipa chu hung hi ding ahi. Cyrus itiu chu, hichu Isaiah themgao in ana sei masat ahi. Isaiah bung 13 a chun imu uvin. Chua hin Medo te le Persia te thilbol ding dan chu themgao in ana sei masan ahi. Neihin ve temin, dangka deilou te, sana jong kipapi lou te, Media mite le mite chu amaho dou dingin kahin tildoh e. Amaho thalpi chang chun gollhang ho hin kaplih intin, naobu sung pengdoh ho chunga hepina ahin neilou dingu, amitmu uva jong chapang sen lainatpina aneilou hel dingu ahi. Ahinla Babylon kiti lenggam jouse kiloupisahna, Chaldea mite thupina le kiletsahna Pathen in abungbua lekhup tengle Sodom le Gomorrah tobang hung hiding ahiye, atin ahi. Hiche tah a chu chonset thilbol theina in aheh le jeh nam khat Babylon kiti khopi achonsetna khon jong lunglet lha jeng ta chu Pathen in ama sumang dinga chu government gilou tah khat mangcha a Babylon chu asat ding ahi. Hiche Medo le Persia mite chapang naosen ho jong imacha a gelkhohna neilou, imachan jong akipasah joulou. Hiche lenggam manganga chu Babylon khopi chu asuhmang ding, asuhchimit ding ahi. Hiche laitah chu chonsetna jong, setna jong kasem e, atina jeh chu ahi. Lenggam gilou tah khoh tah chu Pathen in lenggam gilou tah khat mangcha a asuhchimit ding ahi, tia aseina ana hi jon ahi. Hiche hi atil a pat a Pathen in chonset apatdoh ahitai tina ahi mong mong pon ahi. Chule hiche lai Bible changa chonset ahin sei hi Sappao a chun evil akitin ahi. Hichu Hebrai pao lam, pao bul lama chu ivet a ahile, rara ti, roro jong atiuvin ahi. Hichu ipi seina ham itile, gitlouna, thil phalou seina ahin, Pathen in atil a pat a chonset asemdoh e tina lampang ako ahipon ahi. Thil hesoh umtah tinan amangin, nikhat hesohna chu nikhat a ding bou alhinge ti hon evil jong ana mang kit in. Ole, ahile, chonsetna toh thilbol chu iheuvin, thina ho, lungkhamna ho, kikhanna ho, kihotna ho, kithangsetna ho, taina ho, kiletsahna ho, eima ding bou kigelna ho, kithato nomna ho, melsetah a kivoh a kitha nomna ho, hiti ho jouse hi chonset ga ahi soh keijin. Chuti hile, ase laitah chu ipi aham? Hitobang thil hin lhunsah ho, chonsetna lungthim hin ngaitosah lungthim a chu, ti hi ana ve leu hen. Chuti hile chonset kiti chu iti ihet thei diu ham? Rom bung 7 chang 7 a chun, chutile ipi isei dingu ham? Danthu hi chonset ham? Ahipoi, chonset chu ipi ahi ana helou kahi. Danthu a kona kahetdoh ahibouve, ajeh chu papset bol hih in ti hi danthun aseilou hile, ipi ahi kana hetlou ding ahi, atin ahi. Chonset hetdoh theina dinga Pathen in thilgon eipeh u chu, Pathen dan theng ama lungput umchan kiphondohna dan chu ahi. Hiche dan toh kitoh lou jouse chu chonset ahin, chonset hetna dinga phatah hung hi ding ahi. Vadung neocha cha ho chu akijuiyin, vadung lentah a alut in. Hiche vadung len ho chu ijui kit ahile, twikhang len a alon lut banga ahi. Chonset iti ho jouse hi neocha hijongle, suisui le juijui leu hen, achaina le hiche Pathen dan ahi. Lunglut sohkei ahiuvin ahi. Ahinla chonset chu nangin nakhol nakhol in, Pathen dan suhkeh louna chonset chu chonset lhing joulou ahi. Ole, Rom bung 5 chang 20 a, chonset kiti chu akimuchen thei kitna dingin dan ana um kit in, dan louva chonset chu thina ahi, ana tin ahi. Chonset kimudoh theina penpen chu Jehovah dan thengtah mai, ama lungput kitahlangna, ama hina a character tahlangna dan ana hin ahi. Hiche dan toh kikal mongmong a thil kibol kiti chu thipi kham, meidil chipina kham, chonset hi sohkei a ahi. Rom bung 5 chang 13 a hin, seiding khoh khat, akhil, akhoh tah khat aumin, dan aumlou ahile, chonset jong chu chonsetna kigel lou ding ahi, ana tin ahi. Twikai twikhuh a kisil kiti mongmong, cheng 1000 fine ding ahi kitin, authority te in dan ana sem a, mi in chuche lai a chu aga kisil ahile, chonset ahi jeng tan ahi. Leu thei din dinmun a ding ahi tan ahi. Amavang twi tam lai ahin, chuh lai jong ahin, twikhuh a kisil, luikhuh a kisil chu leu ding ahi ti dan chu aumlou a ahile, twikhuh a pon sop le kisil kiti ho chu chonset ahi deh pon ahi. Hijeh a chu dan aumlou a ahile, chonset jong um theilou ahi, tia i Pathen thu in eihil u ahi. Asei nom pen chu, dan aum jeh in chonset aume. Hiche chu hetchen thei ahi tina ahung hitan ahi. Ahile chonset kiti chu ipi hitantem? Chonset seina jat chom chom tampi aumin, Hebrai ho dehdeh chun chonset seidan hi chi tamtah anei uvin. Hiche ho chu tuni jana ivetsoh kei thei diu ahipoi. Ahin adihtah a chu chonset ham, setna, sin kiti Greek paova hamartia ti jong in jong asei. Hitabang chonset itiu chu mi chonse umlouva ama changa se theilou ahi. Hichu ingaito nau lungthim a ana um hen lang. Chonset kiti chu thil ipi ham khat, mihemte hinkho suse thei dinga thethang, mipha khat chonsetna alut theina dinga Pathen in hiche setna chu asemdoh ahipoi. Koite ham khat in natna hise akaison thei bang uva, khat a kona kaison thei jong ahi kit deh poi. Se le pha hetna a kingam, ideilhen nauva kona, mihem deilhenna a kona hung kiboldoh chonsetna hi hung kilangdoh jeh a ahi jin ahi. Hiche chonset chu ideilhen nau toh kisamkaina anei ahi. Chuti chu ahitah a le Bible in chonset ati hi ipi chu hitam? Hiche chonset chu hoiya hung kipandoh ham ti hi ijil chen diu angaijin ahi. Hiche chonsetna bul ahung kipatna chu ihetdoh teng uleh, chonset suhmang dan le achaina chan geiya amanthahna ding chan gei jong ijildoh thei dingu ahi. Bible chun Rom bung 14 chang 23 a, chule ipi hijongle tahsanna neilouva bol chu chonset ahi, ahin titan. John thotkhatna bung 5 chang 17 a, chonphat lou jouse chu chonset ahi, atin. Jacob bung 4 chang 17 a, thilpha bol ding he a bol lou a chu ama dinga chonset ahi, ahin ti kit in ahi. Tichun chonset kiseina hi atam lheh jengin ahi. Hiche ho jouse kikhaikhomna dinga chu Jacob lekhathot chun hiti hin ana seiyin ahi. Chonset kiti chu danthu suhkehna hi ahi, ana tin ahi. Chonset kiti hi hilchen ding hileu hen definition tah hi ahahsa lheh jengin ahi. Kalungsunga chonset hilchetna hung kilang cheh mama jeng. Ngailutna a dimset, Pathen deidan toh kikal a lungthim put tina ahin ahi. Pathen lungdei lam toh kikal a lungthim put ham, Pathen deidan toh kikal a thilbol chu chonset ahi jengin ahi. Hiche tah chun danthu suhkehna a mi apuilut jin, golthahna a mi apuilut jin ahi. Guhchatna ho le mi toh jonna a, lepguhna a mi apuilut jin ahi. Hiche lungthim pu chun hiti ho chu apuilut ji ahi. Jacob bung 2 chang 10 a, mi khat touvin danthupeh kajui e ti henlang khat a kisumo tale, aboncha chunga themmo changa ahitan, aboncha chunga asuhkhel a ahitai, ana tin ahi. Hiche dan, phatna dan, Pathen dan, Pathen dan theng hi Pathen lungput athen dan phondohna le alenggam, akho le aveng sorkalna dan loupi tah, alenggam kivaihomna dan, Pathen dan theng tah mai hi. Hiche dan hi mi in khat asuhkeh ahi jongle, geltheilou anei ahi jongle, aboncha chunga themmo chang ding ahi, ana tin ahi. Hiche chu himong hinam ti chu ana kholche lou tive. Ahile hiche dan sukeh masapen chu koi hintem ti ana veu tive. Hiche chonset chu hoilai muna hung kipan a ham, iti phat laiya hiche chonset hi hung kipandoh hitam ti ivet dingu ahi. Het thanop umtah ahi. Ana velha jing u tive. Koiham atila thil bolkhel masapen chu tileu hen, Bible in eihin donbut u henlang. John athot 1 bung 3 chang 8 a, chonset pana chu Diabol ahi. Ajeh chu Diabol chu atil abula pat a hung chonsepeh jing ahi. Koiham thil bolkhel masapen, chonset hin pandoh pa kiti chu nel theilou hel dingin Pathen thu chun, Diabol ahi, abula thil bolkhel chu, atin ahi. Pathen chu ana hipon ahi, thil bolkhel hung kipatna hi. Pathen chu ngailutna a dimset ahi jeh chun, ama a konin chonset chu apot thei pon ahi. Hitichun i Pathen thu chun hiche chonset hin pandoh pa chu Diabol ahi, ahin titan ahi. Jesu Christa ana dong kit u tive. John bung 8 chang 44 a, ama chu Ama chu ti hi Satan ahin, atil a pat a tolthat ahin, chule thutah a dinglou ahi. Ajeh iham itile ama a chu thutah umlou ahi. Atil a pat a tolthat pa chu ahitan ahi. Danthu in tolthat hih in ati chu ana kisei lou hile, tolthat kiti hi ihetthem lou maithei u ahi. Diabol kitipa hi atil a koi chu ana hitam? Ama chu chonsesa a Pathen in ana sem khat lou ham? Danthu sukeh ding monga ana sem ahi dem ama hi? Ana dong kit taleu hen. Pathen in vannoi ahin sem pat chun, vanmite ho jong asemin, vantil cherubim itiu te, seraphim iti ho, angel itiu, angels iti ho jong asemin ahi. Lucifer iti pau hi atil a chu Diabol hipai jeng ahipon ahi. Phachamkim sel a kisem ahi jon ahi. Vantil theng, atheng, atheng, Lucifer tia kikou ahi. Hiche chu ipi seina ham iti ahile, sappao in gasei leu hen, light bearer atiu ahi. Vahsa a pang, vah domsangpa, vah neipa tina jong hiding ahi. Chutobang tah a loupi tah Lucifer chu Pathen Chapa Jesu Christa noidou tah a um dinga kisem ahi. Aloupi lheh jengin ahi. Vantil ho jouse lah a chungnung pen ahin. Amin a chu Lucifer kiti ahin, Bible a hi khatvei bouseh akilangin ahi. Lucifer kiti hi. Hichu Isaiah bung 14 chang 12 a imu uvin ahi. Hitichun hiche Lucifer chanchin hi themgao Ezekiel mangcha a Pakaiyin tailengpa toh mehbeh in la thu tobanga ahin seidoh ahi. Hiche lengpa nunglanga pansa a hin tong hiche Lucifer chanchin hi hiti hin ahin seidoh tan ahi. Phachamkim tah, chihna a dim, hoina a dimset, Pathen hon Eden a cheng, song mantam tin changa kijem a, sardia, topaz song le diamond kiti ho, onyx, jasper, sapphire kiti song ho a kijem nangma, chule sana a kisem nangma kisem ni a ana kigongsa ho chu, nang chu vengtu cherub thaonu nahitan ahi. Nangma Pathen lhangtheng chunga nana umin, meisong lah jenga chun navah lele nahi. Nakisemdoh nikhoa pat nangma hi nalamlhah jousea nol nabeihel nahi. Hitia chu nasunga themmona akimudoh kahsen. Lucifer kitipa hi atil a pat a chonsesa a peng ahipon, Diabol jong ahi pai ngal pon ahi. Pathen chun Genesis bung 1 chu isim uva ahile, athilsem ho jouse chu aven, pha asa mama in atin ahi. Lucifer jong hi phachamkim a kisem ahi. Ahile ipi atile Diabol a hung um hitam? Ana ve jing ute. Vantil ho lah a jong dinmun sangpen, cherub thaonu, Jesu Christa noidoupa ahin. Ama tah chun Pa Pathen le Chapa Jesu Christa chu vantil dang ho toh chun ana hou jiuvin ahi. Chutah chu amaho dinga akipana tah u ahi. Chutobanga chu vanmite hin ijakai sempa ipau Pathen chu Hebrai paovin Yahweh atiuvin, Jehovah, Elohim jong atiuvin, Pa le Chapa le Lhagao Theng Pathen khat suidoh jou hoi hilou hel Pathen chibai aboh jiuvin, a worship jiuvin, akipah mama uvin. Hiche vanmite lhimdan le kipahdan, chonset aum masanga alhimdan u chu lei mihemte kampao hin aseithem pon ahi. Lungkhat puin, thakhat tah a lungkhomin, deidan kibang tah in, Sempa Pathen Jehovah dan theng toh kitoh a, vana chu lung-oilouna ham, thangsetna ham, ahiloule kipalouna ham aumpon ahi. Kipah mama in athenge aumsa le hung um kit dinga Pakai Pathen ijakai bolthei athenge, athenge tin chibai aboh jiuvin ahi. Hiche Pathen chu ngailutna a dim Pathen ahijeh chun, vanmite asem ho chu robot, machine tobanga asem ahipon, Pathen chu ngailutna a dim ahi ti isei tauve. Hiche vanmi asem ho chu deilheng thei ding, adei uva ahile hiche langa jong che thei, adei uva ahile hilang gal a jong hi che thei dinga, ama dei thu a, thulhuh dungjuia Pathen vahchoi thei dinga asem ahi. Hiche tah chu ngailutna dan ahina chu ahi dan ahi. Chuti chu hilouva, robot banga, khol banga, a button chu iga on on le hinga, computer in command aga peh peh le chatlo jeng thei, che le thei a pao le thei. A button chu aga switch off kit ahile thi jeng thei a. Hitobanga chu mihem hi Pathen in eisem u chu hile, Pathen toh kipolna tahtah fellowship iti pau hi inei thei lou dingu ahi Pathen toh chun. Hitobanga chu khol banga chu vanmite ho jong chu sem hiu henlang hile, Pathen toh nomtah a kikopna chu anei thei lou hel dingu ahi. Chapang ichate hovin eina kipapi jiuvin, eina lem jiuvin. Kholai len in kile, kholjin in kile, natoh in kile a iga che uva kot benga, chate in, "Henu hepa nahung hitam, kana ngaitah dan henu," tia eina lem ji pau hi anop dan, kipa um dan hi hengan chang ihi diu katahsan in ahi. Robot kisem chapang naosen lim chu pao hin tho meimei henlang, nuiya lama kisep intin, kipa jong chu um tho nante. Ahinla kipana tahtah kipol limna chu eipeh thei lou u ahi. Hia chu Pathen chu ngailutna a dim Pathen ahi jeh chun, vanmite asem ahi. Deilhen theina nei thei dinga Pathen in asem ahi. Chuti chu hilouva, by force ham, hunam ham khat mangcha a, ama chibai kibohsah mang chu ana hitale, kipana kiti mong mong, Pathen le thilsem kikah a hi um thei mong mong lou ding ahi. Hijeh a chu Pathen chu ngailutna a dim Pathen ahi jeh a chu lhim ding anom in, athilsem ho jouse jong chu robot machine banga dei dan dan a control a, hitia chu chalosah jing jeng louva, amaho dei dan dan a, amaho thulhuhna ngeitah a Pathen chu chibai aboh theina dinguva, deilhen theina neiya Pathen asem ahi. Hitobang ma a chu Lucifer jong kisem ahung hitan. Ahile ipi jeh a chu chonsetna hung lhu jeng hitam ti athusim hi ina sei diu ahi. Het thanop aum tan ahi. Ajeh chu ama phacham kim lah ana hi ngal a. Hiche Lucifer hi Pathen in phacham kimsel a asem, Jesu Christa noidou tah a um dinga asem ahi ti hi ana sumil hih uvin lang. Vantil ho jouse kaihoi a pang loupi tah khat ahin. Athusim kijihna lekhabu dang a chun, Bible a vang chun aumpoi. Thakhat tah in la asah jongle aw sagi in asodoh thei e, akitin ahi. La asa them lheh e, atiuvin ahi. Music jong athem mama jengin, vana choir ho chu aman akaihoi jin, Sempa Pathen Jehovah chu vantilte toh chun chibai aboh khom jiu ahi. Ama vang chu Pathen in eiho lim bangin mihem sem u hite, ti ahin sei tah u chun, chulai tah chu Lucifer hi adoh lou u ahi. Hiche lai tah a chu Lucifer chun, e, ipi ati le Pathen in achapa Jesu Christa koma, eiho lim bangin mihem sem u hite ti asei a, kei koma ipi dia asei lou ham, ati a, Pathen chapa chu thangsetna ahin nei pan ahitan ahi. Chea kon chun alungthim a lung-oi louna le thangsetna chu ahung peng pan tan ahi. Amelhoina le aloupina chu ama akivet teng tah le chun, phacham kimin jong akihe kit in, Jesu Christa angsunga kun jing kei a, ama chibai boh jing kei ding chun akihe tapon. Chua kon chun Pathen dan kiti chu ahin dou pan tan ahi. Keima lou Pathen dang nanei lou ding ahi ti hi agel thei pan tapon ahi. Chutah le Pathen chapa dinmun chu athangsetpi tan, chutah chun alungthim a chun, vana meibol chunglam a chun kalaltouna kidong kating, choisang kating. Chungnungpen pa banga kaum ding ahi. Vanmite ho hi keima lama hip ing kating, keima angsunga bohkhup ding, eihou dingin lhem ing kating. Chea chu vanmite ho jouse hi keima lama kahip jou a ahile, Chungnungpenpa laltouna hi keiman kalo thei ding ahi, ti angaito tan ahi. Nangma nalungthim in naseiyin, keima Pathen ahsite chunglam vana kaltou ingting, kalaltouna chungsanga kidong kate, nisolam gamlatah a houbung kikhopna molsanga tou inge, ti angaito tan ahi. Hiche ngaitona ahung kipat dan chu hiche sanga gil hetdoh thei ahitapon ahi. Van ilhun tengule hiche sanga gil a ihetbe diu aum deh chom tapon ahi. Hiche hi chonset ahung kipatdoh dan, thuguh hung kipatna chu ahi. Ole iti hung pendoh dan ham iti uva ahile, kiletsahna a kipan ahin, lung-oilou lungput in akipan tan, thangsetna lungthim a hung kipan ahin, hitobang lungthim angaito ngaito lai chun, alungthim thengtah phachamkim a kisem chu, lung-oilouna lungthim, Pathen tobanga umnomna, chungnungpenpa tobanga umnomna lungthim, Pathen dan toh kitoh louva umnomna lungthim, poison khatah tobanga alhohbu sunga hung jamlut henhun setna chu Pathen chun ana mupeh in ahi. Hiche Pathen thil ijakai hesoh keipa tonsot chan gei ding mupaipa chun, hiche Lucifer a chonsetna lungput chun van government jong asuhset thei ding ahi ti. Chuteng tahle hiche vannoi leiset a mihem asem ho jong hi, hia chu Pathen chate jong hi nikhat le ahin choboi ding ahi ti hi ahe masa tan ahi. Hiche alungthim setna ahung kipat pat a chu Pathen in ahetpi ngal ahitan ahi. Chutah chun hiche Lucifer chun atup le adoi chu nasatah in angaito tan. Ama chun ipi ham avetda mama jing iti uva ahile, Pathen dang chibai naboh lou ding ahi, Pathen dang nahou lou ding ahi ti chu agel thei tapon ahi. Pathen chapa thangsetna le hotna chun ahung dim tan. John lekhathot a chun, koi jongle asopi ho a chu tolthat ahi, ati le. Pathen chu tha thei chu hile, Lucifer chun Pathen thanomna lungthim chonset a chu anei in ahi. Hiche a chu ahi, Pakai Jesu Christa leiset a hung lai chun, ama chu atil a kona tolthat ahi, ahin tina jeh chu hiche chu ahi. Lucifer umdan chu ahin seito pehpeh ahitan ahi. Hitichun alungthim a atup ho jouse chu boldoh tei ding gu in avahdoh tan. Tichun vantil, vana vantil mite ho koma chun Sempa Pathen Jehovah dan chu jop jop angaikhoh poi. Ningnoh umtah ahi. Yahweh ti Jehovah Elohim itiu hi Pathen phalou tah, ama bouseh kigel sang, ama bouseh chibai boh ding ngaicha, ama tobang mi khatcha toh jong kitoh theilou Pathen ahin, hiche a chu ama dan hahsatah a eiho hi opbeh dingin agot u ahin. Hijeh chun keima hi neihou jouvin lang, chutile keima noiya hi jalen tah a naum thei joh dingu, tonsotna nunnom joh nahi dingu ahi, ati a. Chingthei tah a vantil dang ho koma chu Pathen chu aheh pan ahitan ahi. Vantil ho chu alungthim u chu khatvei thot chun ahung boi pan tan ahi. Ehe, thakhat tah a lungkhom jing, din khat a ding ji, Sempa Pathen lung thakhat tah a houkhom ji ho chu, hitobang thu kidang tah Lucifer in ahin sei jeng hi, akidang na lom lom e, ati. Van khopi chu ahung boi tan ahi, chomcha khat chu. Van mite ho chu ahung kingaito tauvin, hiche Lucifer hi mi lheplhah chu athem mama in, aching mama in ahi. Athusei jong chu tahsan umthei tah a aseidoh ji ahi. Tichun vantil tamtah ho chun, athusei hi atahbeh beh hinte, i Pathen u Yahweh, Jehovah Elohim iti pau hi, adan theng mangcha mi control, ama bouseh thunei ding nom, ama bouseh min chibai aboh ding dei mi, ama toh kibang ding mi khatcha cha jong kitopi theilou hi ngen inte. Hijeh chun khaiye hung uvin Lucifer hi jui jou tive tia kitem ahitauvin ahi. Vantil mun thum a hop a hop khat chu, tichun alhemlha jou tan ahi. Chulai tah chun Pathen in thipbeh Neocha in Lucifer chalo dan chu guhthim in ana velha jing in ahi. Lunghei kit dingin atil chun ahetsah in, alunghei thei tapon, athilbol got ho chu twipi len so chung chung bang chun aso hen hun jeng tan ahi. Tichun Pathen lungsetna gamgi chu apel tan, Pathen in chun nathilbol hi ngah in, nangaitona hi ngah jeng in, chuti ahilou va ahile namah thah ding ahi tia aseipeh in jong, khohcha jong asapon, Pathen chu jo ding chu akigingchan ahi. Tichun vantil hop thuma hop hop khat chu alhem lha tan. Vantil hop thuma hop hop khat chun ama nungjui ding chu ahin dei tauvin ahi. Chutah chun Pathen chun hiche thu hi ahin phongdoh tan ahi. Kei Pakai Yahweh Jehovah hi ngailutna le thutan vaihom dihna ho mangcha jing kahi. Hiche Pathen chu kahi, ti chu ahin phongdoh tan ahi. Ven, tuni hin keiman nangho masanga phattheina jong, gaosapna jong kakoipeh cheh uve. Tunia keiman nangho kathupeh, Pakai na Pathen u thupeh chengse chu nanit uva, athua nanun uva ahile, phatthei chan nahintin, amavang kathupeh chengse hi ngailouva, hichea kona hi nakihei mang uva, nahettoh lou u Pathen lim kisemthu ho nunga nakihei uva ahile, nangho dinga gaosap nachan khah lo diu ahi. Mose in Israel chate henga ana sei chet chet chu, van Pathen chun van mite henga ahetsah ahi. Nadei jo jo u nalhen thei u ahi. Namasang uva thina le hinna tuhin aume. Deilhen thei dinga kasem nahiuvin, nadeilhen nau chu khunama kabolpeh lou diu nahiuve. Dihna Pathen kahin, Lucifer nung najui uva ahile tonsot a nathi diu ahin. Kathupeh le kadan le kanung ho hi najui uva ahile, tonsot a kakoma nachen jing diu ahi. Nadei nalheng thei uve ti chu Pathen in aphalpeh tauvin ahi. Chutah chun deilhenna asem chai chai u chun Lucifer nungjui nom ho chu Lucifer lama ache tauvin, Pathen langpang nom ho jouse, Jehovah dan jui nom ho jouse chu Jehovah Pathen koma chun ache tauvin ahi. Vana chun kisuhboina, kidouna hung lhung tan ahi. Hiche tah hi Armageddon kidouna bul kipatna chu ana hipeh tan ahi. Jesu Christa hung kiladohna mupa John chun Patmos twikol a chun thil umsa ho, hung um jing ho le hung um kit ding ho amu chun, hiche thu hi ahin phongdoh tan ahi. Umsa le um jing le hung um kit ding ahin mudoh phat chun, vana gal akisat in, Michael le vantil ho chun dragon chu alethuh tauvin, dragon le asolchah ho jong chun aledou tauvin, ahinla dragon chun ajou tapon, vana chun amaho ding mun aum tapon ahi. Tin, dragon gulpi kiti, Diabol le Satan a atiu chu, vannoi jouse lhemlhapa chu apailha tauvin, leiset chunga hin apailha tauvin, anungjui ho jong chu apailha tha tauvin ahi, ana tin ahi. Vana ipi gal kisat ham? AK-47 rifle manga kidouna ahipon ahi. Atom bomb manga kidouna ahipon ahi. Thutah le jouthu a kidouna ahi jon ahi. Koi joh hi Pathen dih ham? Koi joh hi ngailutna a dim jo ham? Koi nungjui ding hi phajo ding ham? Koi thu jop hi phajo ding ham? Ti kinelbou tamna le kidouna ahitan ahi. Dihna kichuna ahin, hichea hi Pakai Jesu Christa chu Mikael a tia amin kisah ahi. Hichu Jesu Christa kiseina ahi Mikael a chu. Vana hin group ni aumin, group khat chu Jesu Christa le anungjui ho. Group khat chu Lucifer le anungjui ho. Lucifer in Pathen dan adouvin, lungoilouna aboldoh a pat a chu Lucifer ahina min hi apoh joulou ahitan ahi. Chonsetna lengpa, jouseipa, milhemlhapa, chonset bulpi, dragon, gulpi, Satan, Diabol, kiti hi ama min ahin put pan ahitan ahi. Chutia chu Jesu Christa group le Diabol group ho chu ahung kidou pan u chun, Sempa Pathen Jehovah chu ipi lampi hijongle jo ding chi ahilou jeh chun, Lucifer le anungjui ho jouse chu leiset a pailhah ahung hitauvin ahi. Chuin vana chun aw gingtah in, tun huhhing thahat, lenggam i Pathen uva chule thuneina chu Christa a ahitai. Ajeh chu i sopiteu hetseh a chu akilelhah ahitai. Ama chun i Pathen heng uva amaho chu asun ajan a ahetset jing ji ahi. Hitia chu solchah ho jong chu apailhah thau ahi. Hiche tah hi solchah Paul in van muna um vantil engse ho ati chu ahung hitan ahi. Achom a Pathen in vannoi leiset asem laiya chu vantil engse asem lou ahi. Lhagao gilou asem pon. Athilsem ho jouse chu apha ati mama jeng ho ahi soh kei in ahi. Amavang mi khat Lucifer kiti pa jeh chun van mitheng tamtah chu lheplhah in aum uvin, Pathen dan theng chu adou tauvin ahi. Pathen dan chu jop teitei dingin agel tapouvin. Langkhat a Pathen chun ama thu jop lou ho chu la agel thei kit poi. Hia chu abonchauva vantil engse ho chu apailhah ahitan ahi. Hiche vantil theng chonsetna hung lha, leiset a hung kipailha ho chu thilha gilou, evil spirit kiti ho chu ahung hitauvin ahi. John thot 1 bung 3 chang 4 a chun, koi hile chonset a chu danthu sukeh ahi, danthu sukeh ma chu chonset ahi. Lucifer kiti pa chun danthu khat seh seh a asukeh jeh chun, adang jouse jong sukeh a kisim ahitan. Pathen dang nei hih in ti chu asukeh masapen in, ahopen in, Jesu Christa chibai boh chu anom poi. Hiche hotna a kon chun otcha hih in ti Jesu dinmun otchatna chonset a chu alhu kit tan. Chua kon chun tolthana chonset a alut kit tan ahi. Dan jouse sukehna aboncha in themmo channa a chun alut soh kei tan ahi. Hiche Pathen dan hi vana a principle a ana um ahitan. Hiche dan chu Sinai lhanga ahin pe kit ahi ti hi imuvin ahi. Jesu Christa leiset a ahung lai chun, nangho jong napau Diabol a kona nahi bouvui. Chule chuche napau lunggot chu subulhit ding bou nanom ui. Ama chu atil a pat a tolthat ahin, chule thutah a dinglou ahi. Ajeh iham itile ama a chu thutah umlou ahi. Aman thu jou asei kom le ama chama asei ji ahi. Ajeh chu ama a mijou ahin, chule joupa ahi. Father of lie, mijoupa ana hipeh tan ahi. Hiche tah chu chonset bul Bible in asei chu ahin imu tauvin ahi. Pathen hi chonset bul ana hi mong mong pon ahi. Pathen chu ngailutna dimset Pathen, thutan vaihom dih, phachamkim ahi jing nalaijin ahi. Ama a konin chonset apotdoh ngai pon ahi. Atil a kona tolthatpa ahi ati hi Diabol aseina ahin. Chuti ahile ipi jeh a Diabol kitipa chu chonsetna lhu ham? Bible in eihin donbut henlang. Ezekiel bung 28 chang 17 a, namelhoi jeh chun nalungthim akiletsah tan, naloupina ding khohsahna nachihna chu nasuse tai. Keiman tolsetnan kaneijin lengte angsunga kasosal tai. Nathemmona atam behseh phat in adih a nakiveivei vang chun namun theng jouse chu nasuboh soh tai. Hijeh chun keiman nalailunga konin meikong kakondohsah jengin, mei chun nakah vam ahije. Chutichun leiset chunga vutvam kasosah tan, naphung pha jouse mitmun vutvam nahitai. Tichan a Pathen in gaosapna ana chan ahitan ahi. Namelhoi jeh in nakiletsah in, atin hiche hi jan danga jong isei jing jeng diu ahin. Chonset bul kiti chu kiletsahna hi ahung hin ahi. Hiche Lucifer kitipa hi achonsetna ajeh pentah chu achapo jeh ahi. Themgao Isai mangcha chun Pathen hiti hin masa kit tan. Vo sun lai a si khovah chapa, eidinga vana kona hung pullha nahija, namtin vaipi sunema pang nangma iti dola leiset a hung kisatlha nahi hitam? Nangma nalungthimin naseiyin, keiman Pathen a site chunglam vana kaltou vingting, kalaltouna chungsanga kidong kate, nisolam a gamlatah a houbung kikhopna mol sanga tou vinge. Meilhong ho chungvuma kaldoh ingting, hatchungnung penpa bangin kisem inge nati. Ahinla noimi gamgeijin nakisonlhan, khuh sunga kotong thuh lai nakigei tan ahi. Pathen dan khat jengcha khohsahna neilou kiti hi Sheol kiti lei kotong lhan a chena ana hi jing jengin ahi. Atila mi phachamkim Christa noi douchat a pangpa, cherub thaonu jengpa jeng jong chu kiletsahna neiya Pathen dan khat asuhkeh jeng jeh a chu lung-oilouna ahung potdoh a kona chu Noimi gamgeiya kisonlha a, khuh sunga kotong thuh laitah a chu kigei ding ahitan ahi. Chutia chu hiche leijonga kona hung potdoh teng tahle Pathen in tonsot mei ahal a, ahalvam ding ahitan ahi, um kit talou dinga. Rom bung 4 chang 15 a, ajeh chu danthun lunghan akonsah ahi, danthu beina a chun suhkhel jong aumpoi. Vana suhkeh ding dan ana um ahi. Vannoiya chonset aumtan, dan aumlou ahile chonset chu chonsetna kigel lou ding ahi. Athu hi kikal deu lou ham ati jiuvin ahi. Dan um masangin vannoiya chonset aume ti kiseina hi, dan aumlou ahile chonset chu chonset a kisim lou ding ahi ti kit in. Ipi kiseina mong hitantem ti mi tampin adong jin ahi. Ipi kiseina mong ham ti solchah Paul in aseinom pen chu hiche ahi. Pathen dan, thutanna dan thengtah chu Sinai lhanga akijihdoh masanga chu vannoiya hi hiche dan hi a principle a umsa ahitan. Hiche dan suhkehna jong chu vana ana umsa ahitan ahi. Hiche dan thu hi ana um talou hitale, vana chonsetna jong um theilou ding ahi, ana ti joh ahi. Dan thu kipeh masanga jong chu a principle a leiset a ana um ahitan. Cain in asopipa atha jenga jong ama chu tolthat ahin, ahinla Sinai lhanga dan kipe chu peh ahi naipon ahi. Joseph chu mi toh jong dinga tep ahi lai jong chun, Joseph lungsunga chun, hitobang Pathen gel a chonset lenpi tah hi ken iti kabol thei ding ham, atin ahi. Luke bung 16 a chun hiche dan chu sepai khatcha jong mang thei ahipon, James sepai helse chakhat amanthah sang chun, hiche van leiset le sunga thil um jouse hi aman abailam joi, ana tin ahi. Hiche Pathen dan hi ama government kingapna dan ahin, athutanna vaihomna dan alungput umchan tahlangna ahi jeh a chu, ipi lampi hijongle hiche hi mang thei ahipon ahi. Hiche dan suhkeh kiti chu chonset chu ahitan, hiche chonset man chu thina ahung hitan ahi. Rom bung 5 chang 12 a, hitichun mi khat jeh in chonset hi vannoiya alut in, chonset avangin thina ahung um tan ahi, atin ahi. Hiche mi khat ati chu koi hitantem, ihetauvin ahi. Lucifer chu Diabol jong ti tauvin, Satan jong iti jing diu ahitan, vana kona pailhah ahung hi chun, ama chu alunghang mama tan, vannoiya alen lele, avale lena ahin, Pathen hon Paradise, Adam le Evi teni umna chu agamudoh tan ahi. Chua chun Jesu Christa le ama lim toh kibanga kisem mihemte chu kipah le thanom tah a akihoulim u le akipol u chu agamudoh phat chun, athangse mama tan ahi agamudoh phat chun. Amani chu asempa lhon Pathen toh chu nomtah in alengkhom lhon in, hiche vannoi leiset pumpia thuneina le lalna ho chu mihem teni chu kipe ahi ti ahetpeh in, hiche tah chu aman tumasanga ana neisa Jesu Christa noidou tah a ana um lai anei chu ahin, athangsetpi mama jeng tan ahi. Ikilo ding ahitade o, ati ahitan ahi. Hiche teni nupa thengtah te, Pathen lim le mel a kisem teni hi, melhoi tah teni hi, chonsetna neokhat in jong asuhset lhon nailou, phachamkim a asemdoh Adam le Evi teni hi, iti kibol le amani dinmun hi ken kalo kit thei dem ti Lucifer in asei ahitan ahi. Amani nupa hi kathujo pouva ahile, hiche vannoi leiset a kona hi van Pathen hi kadou jing thei ding ahi, ti chu angaito kit tan ahi. Hitichun Adam le Evi chu Pathen chu nilhah langseh le heng akimupi jin, vana chonset hung kipat dan thusim ho jong chu aseipeh sohkei in, itih ni ham khat le milhem lhapa miching tah chun, hiche nupa kicheng thah lih teni jong hi ahung suboi teitei ding ahi ti jong chu aseipeh tan ahi. Chujeh a chu alhepna a kona akivenbit thei lhon na ding chun, gulpi chu jat chom chom a ahung kimusah teng le, jat chom chom in ahung kilang jin, chutah le Evi jong chu lhep mai thei. Chua chu tahsan aum lhon le aum lhon lou ding geldohna dingin, hon lai lung lai tah chun se le pha hetna theiga chu akoipeh in ahi. Ahivang gul chun atahsan lou lam tah in thu ahin sei tan. Chea hi phat sot a icham man lou ding u ahin. Gul iti uva ahile Satan atina ahi jengin, Diabola. Na Pathen lhon hi vana jong kakikoppi chimset ahitan ahi. Kahetchen mama jeng ahi. Hon lai lah dunga thingthei ga jong neh ding aphal lou ham? Ahin ti tan. Aphale ti chu nadonbut le pha maithei ahi. Aphale, hijongle, alailunga theiga vang naneh thei hon lou ding, khoi jong nakhoi thei hon lou ding ahi, tin ahin donbut tan ahi Evi chun. Satan chun alemchang chu ala tan. O, khuti ham, na Pathen hi vana sot tah a kana kivoppi ahitai. Amihina hi phatecha kahetchen ahi. Ama toh kibang koima vetnom lou Pathen ahi. Dan khou tah a bol a mi control mang Pathen ahi. Hiche jeh a chu naneh ding u aphal lou ahi. Nalhon jongle chun nathi lhon lou hel ding ahi, tia ahin lhep kit ahitan ahi. Hiche o chu Evi chun ngailhah nom asa pan tan ahi. Nidanga neh ding mit a jong amu khah lou chu, neh thei dingin mit la tah melin amu kit tan. Alungsunga chu neh nomna thangsetna lungthim chu hung lut, hung lut ahitan ahi. Evi lungsung thengtah a chu lhepna lama miching tah Lucifer chun alungthim toh kitoh thei ding penpen chun ahin lhem tan, neh jongle chun nathi lou hel ding ahi. Naneh ahile ama toh nabah joh ding ahi bouve. Hichu ahet jeh a neh ding aphal lou meimei ahi bouve. Na Pathen hi Pathen khoh tah ahi, ngailutna neilou hel Pathen ahi. Kei joh hi ngailutna nei chu kasei hi tahsan joh in, atipeh tan ahi. Chuphat chun Evi chu alungthim chu ajun lha tan, chutah chun Pathen tahsan lalna chu ahin nei pan tan ahi. Evi chun Pathen chu atahsan behseh jeh chun, thei chu ane tai, tin kisei le adih thei dem? Adih pon ahi. Pathen chu atahsan lal jeh a aneh joh ahi jon ahi. Ahile thudoh anina chu, thei aneh neh a chu chonset a lhu ahitai ti hi adih dem? Ahilouleh chonsetna alhuh tah jeh a thei chu aneh ahi. Hoiche joh chu adih jo dem? Chonsetna lhuh iti uva isei u hi, itahsa u, ithilbol u, i action akilang doh masanga hi, lungsung lunga hi chonset ana dimset masa jo ji ahitan ahi. Hiche tah chu Pakai Jesu in, numei jon lungthim a namu jong chu ajonga nahitai ati chu, atahtah in sex a chun kijopmatna um hih lai jongle, lungsunga chonsetna apilhin tah ahile, mi toh jong ana hitan ahi. Evi jong chun thei aneh masanga chu, Pathen tahsan lalna chonsetna chu ana jun lha ahitan ahi. Diabol a lhepna jeh a chu, Pathen chu atahsan lal a jun lha ahitan ahi. Hiche masang sea chu thei chu aneh thei lou ahi. Hiche chonsetna lungthim, alungthim a ahung dimset set a chu, thei chu ahin neh ahitan. Ajipa jong chu apei ti akimun ahi. Ahile Adam chu lhep a um ham? Bible vang chun Adam chu lhep a um ahipoi atin ahi. Evi chu lhepna jeh a ama deilhenna tah a thei chu aneh ahi. Ima jouse hi deilhenna a kona ibol u ahi jin ahi. Aphapoi ti hena sasa a bol teitei jong ihi jiuvin ahi. Hiche sanga kicheh jo a jan dang jongle isei jing diu ahi. Adam vang chu lhep ahipon ahi. Ahinla ama jong chu chonset in alha kit in ahi. Ipi jeh ham iti uva ahile, Eden a hi chonset chi ni jat ni hung potdoh ahin. Chonset chu khat seh hijongle, chonset jat ni in ahung kilang ngal in ahi. Khat chu ahile, lhepna a kona chonset ahin, khat chu ahile hena sasa a chonsetna lhuhna. Hiche chonset chi ni hin mihem jouse hi eiphulbet u ahi. Hena sasa a chonsetna le lhepna jeh a chonsetna hi tonsot thina ahi cheh cheh lhonin ahi. Pansahna ding mongmong aum mongmong pon ahi. Adam hin Amu thei ama koma um, ajinu angailut tah Evi alhahlel jeh le ajana jeh chun, Pathen thu chu hena sasa in thina ahi ti hena sasa in ane in ahitan ahi. Hiche tah hin tunia mi tamtah chonsetna chu ahin tahlangin, mi phabep khat chu Evi banga lhepna jeh a helou hela, lhim mama jenga, Pathen lamdih jotna kigel a, Christian sakho dih a kigel a, houbung dih a kigel, pengthah dihtah a kigel le Pathen deilam unga umdan a kigel, Pathen danthu sukeh jing. Hiche tah chu Evi chonsetna itiu chu ahung hitan. Amavang mi phabep khat ho chu Adam a bang chun adihlou vang ahinai, hiche hi Bible a chu, hiche joh hi dih joh ahija, dih chu dih a, hijongle ati jiuvin. Lamkai ho jana jeh le, jinu ijipa ja jeh le ngailut val jeh a, pastor ho le upa ho kichat jeh le, miho gincheh in Pathen dan hi hunamin hena sasa in asukeh jiuvin ahi. Hetlou jeh a chonset le hena sasa a chonset ho chu tonsot thina cheh cheh ahi lhonin ahi. Hena sasa a chonse ho dehset vang chu gotna jong sang ding ahi. Ani lhonin ane lhon tan, chonset in alha lhon tan ahi. Ahile Pathen toh kibang lhon hitam? Agel lhon tabang chu hinam? Ahipon ahi. Kipah chom lhonna ahi naisai poi. Pathen hing toh akijopna lhon, Jehovah toh akijopna lhon chu chonsetna chun asuhtanpeh lhon joh tan, Eden hon a kipah le thanom tah a Pathen toh akipol ji lhonna chu suhtan ahung hi jo tan, lungput theng chamkim tah anei lhon chu nun thenglou kidah umtah lungthim in ahin lo tan. Phachamkim ahina lhon a kon chun michonse chungnung ahung hi lhon tan ahi. Pathen in hiche vannoi leiset a leng le thuneina apeh a, lengnu le lengpa a thuneina chu lahpeh ahi lhon tan. Soh le sal ahung hi lhon tan ahi. Chonset ga, gaosapna, chonsetna toh chu na jouse le achaina le thina, hesohna gentheina tin cheng chun mihem chunga thu ahin nei tan, kana ho, thina ho vannoi a ahung lhung tan ahi. Mihem kap lai mel kamu teng tah le, hesoh um kati lheh jin. Nui mel hi akimu teng le anom jin ahi. Ahinla kana ho, thohna le gentheina le hesohna ho jouse hi Pathen jeh a hung um ana hi naisai pon ahi. Hiche milhem lhapa Diabol a Satan ama a kona chu hung umdoh jeng cha ahi bouvin ahi. Hitabang tah a vannoi hesoh gentheina hung um boldoh pa hi, vannoi a hesohna hin semdoh pa hi ti mai u tin, Lucifer joh Satan a hung hi pa chu ahung hi jon ahi. Vangsetna ichung uva hung lhung ho jouse hi Pathen in eigot nau ham ti ina sei jiuvin, ana hi hih beh jengin ahi. Lucifer iti ji pau, chonsetna lha tolthat pa Diabol chu ana hi bouvin, ama natoh jeh chu ahi jon ahi. Bible in kicheh tah a eihil u chu ipi ham ana sim u tive. Hiti chu ahin, mi khat jeh a vannoi a chonset lut chu le chonset jeh a thina lut ahi. Chutima chu mi jouse chonset jeh a thina chu mi jouse chunga hung soh ahitai. Chonset man chu thina ahung hitan ahi. Tuni jan a hung ho jouse jong hi thina huisi toh hung pengdoh tha ihiuvin ahi. Damlhung kei ding khatcha i um pouvin ahi. Adam chilhah jouse hi ibonchauva hi chonsesa a hung peng ihi tauvin, mihem nupa, pasal le numei chi kipolna a kona hung pengdoh ho jouse hi tonsotna mangthah ding jengcha ina hi tauvin ahi. Ahinla ngailutna dimset Pathen chun hiche chu aphal pon. I Pau Pathen Pakai Jesu Christa in bol ding agot tonsot thilgon anei. Thuguh tonsotna kona ana ki-im. Eiho loupina dinga vannoi um masanga kona ana gonsa chu tua mithengte koma tahlang ding got ahitan ahi. Hichu mi in ahin hetthem tah a lhamonna le kipana ahin nei jitan, penthahna loupi tah ahung chang jin. Hiche chun tonsot, tonsot a Pathen toh kimu kit theina le Pathen henga chen kit theina ding lampi a eipuilut ding u ahidan ahi. Pathen chu ngailutna ana hin, phatna chamkim Pathen ahin, chonset hi ama sem ana hipon, Diabol a kona hung kipan ahi ti ho. Hiche chonsetna lampi jot kit hi chu agimnei dan in ahetthem uva, iphatchompi sohkei theina diuvin ithusei ho Pathen in iboncha diuvin phatthei eibohpeh tauhen. Amen.